uBrian adibana naye Rosebank yabo. Xa ndifika ndisandofika ndibabona ndayobagrunda yabo. Andobagrunda kwafika noSjava. Sure. Ja, kwafika noSjava yabo. Ndisandobulisa uHustler kanye wabevuya uSjava. Hey, Flash no MT yabo ivuyela lewe yabo. Ndatsho pha kuyiba nami ndiyafika ndisandomgrunda yabo but ke sahlala sancokola kwakusandodlula ke nalewe ye beef ka Kendrick no Drake yabo. Sancokola nangalo way Brazil sithi zona uDrake nabe nisithi Kendrick yabo. Yes. Kendrick esando performa nakulawe ye Tina lawe. Nansi ku Super Bowl. Ya yabo sincokola nangalo way bayoyibulela uKendrick lawe nezinye way ke. Yabo. Emva koko uHustler one invite ku show yakhe besitsho ba ntoni yabo le bezobethi Big Hustle one man show. Oh yes. Yabo. Yeah, and the fries and the picture ngondo sihleli neBrian sincokolile yabo. Azange ke ndifuna uya deep because asihleli nabantu sincokole ngeway yethu yabo. Sayithatha ipicture ndayiposta yabo because ndayazi abahlali bayazayivuyela leyo because nguye wanintroduce kwi-game so abantu abayithande leyo basithene eqalele ndiyiposte lewe few days after Hustler uyoretweetile lewe wathi uba na asikho grand ucele ipicture qala umjita yabo yabo elowe leyo andizuxoka ukhathaza moya wami yabo because nami ndanizama uzithoba nimbonisa uGrotman bayoGrotman ngisakurespect yabo. Sure. Yeah uphula moya emva kwako nami ndayidelete la picture yabo. Okay. And nami ndazixelela ba hey akho ndlela ningazamanga ngayo umbonisa uBrian. It was just a music thing, not a personal thing. Yeah. So yaqonda mandiyeke man lewe. So ndincamile nami la yo way ngaze ndiphinde ndifake effort kuyo. Ba uzaba grand it's fine. So uyazabe grand na sure. Okay. Yabo wenjalo.